Ani koklopni mung Langma. Bwlai kwlwi, koilik bailik, sal chaksai, khumsari koromo kwchak. Dongorni twisa jora bai baksa kochogwi, bwkrang sogwi toksarok birsao. Bwlai phwrwi kwlai kobon thangbaio. Sal habrwrwk, sam kutuk malai rwrwk, kheramu khorang, yaksi yagra, chwngbak chwngbak chengkharo. Phikung chung chung saichung. Sal pasa phuru mwkhang piro, bwkha chwnao. Siniya bangrwrwgo. O nokha langma tiborsani siyari koboljak mukumurok. Khapang le chwraino. Phailiya kwsrang aichuk. Jadu modu song logi rwnai de thangna jorao chumui kobol phaio khao. Ranjak mokol bwkhani muktwi yoro. Langmani bijap Kaitorni yago morkeni hor chwlai. Langmani mutok nasingjak aro. Muitu bwlaini twi hai bwkha bwswk tongna sundwko? Langao tamo tong? Bujthumo bachanani ani koklop orono paikha.